Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na. Daim video no yog kuv yuav los qhia peb mus xab mav lossis peb mus taab ib tug Gmail rau peb siv yom, tsis koj siv nyob hauv xov tooj, siv nyob hauv computer los yog hais tias koj siv ua lwm lwm yam tsuas ib tug Gmail na. Ces yog li ntawd kuv los qhia coj peb mus taab ib tug Gmail kom koj muaj ib tug Gmail siv yom. Ces thaum koj los txog no no ces koj pais kiag rau hauv koj lub Gmail na, tib taum lub Gmail pais rau hauv na. Thaum uas koj nkag kiag los rau hauv tus Gmail no lawm no ces koj saib pob saum ces kaum sab xis saum no na, koj tib taum rau koj li plaub faib. Ces thaum nws los rau nab ntawm no no ces koj los taum rau qhov lawv sau tias phwj npas xis ntawm no na. Thaum los txog qhov no ces koj taum rau qhov Google ntawm no na, tib taum rau qhov ntawm no. Ces nws yuav los rau nab no, ces thaum nws los txog rau nab no no ces koj los rau qhov sau hais tias xab npas xis ntawm no na, tib taum qhov xab npas xis. Ces qhov ntawm no koj lwaj rau qhov saum toj xwb los yeej tau na, tib taum rau kab saum toj. Ces los rau qhov ntawm no ces qhov saum toj no yog sau koj lub npe ntawm koj tus email na, saib koj yuav au tus Gmail ntawm lub npe li cas na. Ces qhov no kuv yuav sau lub npe Gmail. Thaum koj sau lub npe rau kab saum toj tag no ces koj sau lub nas xab kum rau kab hauv qab na. Thaum koj sau tau lub npe thiab lub nas xab kum lawm no ces thav pais xwb na. Thaum koj thav pais los txog rau qhov no ces koj los rau vas ntiav pis kawj yom. Vas ntiav pis kawj no koj txawm muaj hnub nyoog li cas los xij, yog koj hnub nyoog qis tshaj 18 xyoo rov hauv no no ces koj yuav tsum kho kom nws txog 18 xyoo rov saud xwb na. Ho yog koj tshaj lawm ces koj rau thwj los koj yeej haj yam yim huab zoo, ho koj rau tsis thwj los tsuav kom nws muaj hnub nyoog siab tshaj 18 xyoo rov saud xwb na. Ces los rau kab hauv qab no yog seb koj yog poj niam los txiv neej koj kuj rau raws li ntawd na. Thaum koj rau tau vas ntiav pis kawj thiab koj xaiv tau poj niam txiv neej tag lawm no ces thav pais. Thaum koj thav pais ces nws yuav los rau nab no na. Ces nab ntawm no ces lawv qhia hais tias seb koj puas yuav ob tug li lawv muab ntawm no, yog tias koj yuav ces koj cia li taum kiag xwb na. Ho yog koj tsis yuav no ces koj mam li taum rau kab hauv qab kawg nkaus hauv no koj mam li mus sau lub npe na. Tab sis kuv no ces kuv twb nyiam lub npe ntawm no lawm ces kuv cia li au kiag lub npe nruab nrab ntawm no xwb na, ces kuv taum mais tiv ces thav pais xwb na. Ces thaum nws los txog rau qhov no no ces yog qhov uas koj yuav los xab tus lab hav phaj ntawm koj tus Gmail no na, koj los tsim ib tug lab hav ces qhov no koj yuav tsum cwj khaws zoo tshaj plaws na. Thaum koj sau tau koj tus lab hav phaj lawm no ces thav pais lawm xwb na. Ces thaum koj thav pais kiag no ces nws yuav los rau nab no na, ces thav toj pais ntxiv xwb na. Ces los qhov no ces koj cia li swb kom kawg nkaus hauv qab xwb na yom, ces koj cia li sau taum rau qhov qhuaib him di hauv no xwb los yeej tau na, tsis tas nyeem ho koj muaj sij hawm nyeem los xam maj nyeem tau na. Ces thaum koj tab tau koj taum qhov ntawd ces nws laib kiag los rau qhov no lawm na. Ces yog hais tias koj xav muab coj los hloov siv kiag koj tus hauv lub xov tooj tam sim no los koj mus taum kiag rau nws xwb ces yeej xam maj laib li na. Ho yog koj ho xav coj pais hloov nyob rau tom Play Store los yeej xam maj tau li os. Ces tam sim no mas nws tsis tau xum npun 100% os, ces nws tseem tshuav qhov thib koj yuav coj ib tug email pais ywm yas los tau, ho koj muab ib tug npawb xov tooj pais ywm yas los tau. Yog koj ua qhov no tiav no ces tus Gmail no nws yuav xum npun rau koj mus tag sim neej tsis paub puas na, puas los koj xam maj mus kub tau, mus nrhiav tau los na. Ho yog hais tias koj tab tham mab das li tam sim no kiag xwb no ces koj xam maj siv tau pais li ib lub lais nyaj, yog tias hnub twg nws muaj teeb meem no ces koj tsis xam maj yuav siv tau lawm vim hais tias koj tsis tau muab npawb thiab muab Gmail ywm yas no na. Ces kev thib yuav muab tus npawb coj los ywm yas no ces peb pais tom Play Store pais na. Thaum peb tab tau tus Gmail lawm es peb yuav pais muab tus npawb xov tooj ywm yas rau peb tus Gmail kom nws mab khoom, kom nws tsis txhob muaj teeb meem no ces peb los pais rau tom Play Store no pais na. Tib taum rau hauv koj lub Play Store no pais na. Thaum koj los txog hauv Play Store no no ces koj saib sab xis tim no na, koj li profile koj tus Gmail tim no, ces koj tib taum rau hauv koj tus Gmail na. Ces nws yuav tawm los rau nab no. Thaum nws tawm los rau nab no lawm no ces koj taum qhov tias npas xis kuv koj ntawm no na. Ces nws yuav los rau nab ntawm no na, ces thaum nws los rau nab ntawm no no ces koj yuav los rau ntawm qhov lawv sau tias qhob mus xuaj tua ntawm no na. Qhob mus xuaj tua koj tib taum pais rau hauv. Ces thaum nws los txog rau nab no no ces nej tib plhws nce toj li no xwb na, nej ib nyuag muab plhws nce toj no ces pom kiag qhov uas yuav yws yas tus npawb xov tooj nyob rau hauv qab no lawm. Ces kuv li ces thov txim ntau na, kuv twb yws yas tiav tag lawm ces kuv yuav tsis muab mus rau nej pom thiab kuv yuav qhia tsis txog 100 percent rau nej yom, tab sis mas nej ib nyuag plhws no xwb ces nws pom qhov tso tus npawb nyob hauv qab no. Ces thaum pom lawm ces nej tso tus npawb tag ces nej toj pais kiag xwb ces nws tau na. Ces yog nej ua tau li no no ces nej tus email no nws thiaj li xum npus na. Ces kev qhia tab Gmail ces kuv qhia los xaus li no na. Leej twg los saib tag yog ua tau lawm yim huab nrog koj zoo siab, yog ua tsis tau muaj dab tsi tsis nkag siab xam maj pwv xam tau rau kuv na. Kuv tus npawb xov tooj yog 02092864849 na.